Tung ziahziah dingin ah Halleluiah sagih vei cih khit ciangin ah Siapa le Kha Siangtho samin ah a tawp dong amau gelin a tavuan la ding uh hi. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Thu khempeuh Topa'n suang pia ta hen. I siapa khut bengna pia ziahziah lai ni ei. Lungdam ei sia, a tawp dong. Lungdam ei, na tu a le. Shalom. Khai le tuzan in ah i simbeh nop Lai Siangtho Mate a lian 16, a neu 26na. Mate a lian 16, a neu 26na. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Hehpihna tawh i vekpi in ah hong zui unla Pasian kammal simkhawm ni ei. Mate a lian 16, a neu 26. Malaysia a om Zomite in hih leitung khempeuh a ngah hangin a kha nuntakna suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A kha bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Pasian kammal i vekpi in a khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Khai le tuzan in ah i makaite in ah sia aw, thulu ding khat hong teel in a cih ciangin ah Samuel masa a lian 9 a neu 5, nang hong kilunghimawh hi ci-in ah Pasian Kha Siangtho i hong theihsakna tungtawnin ah hih kong teel a, tua tawh kizui in ah tuni takin ah i thu pan nuam hi hang. Tua ahih manin ah hong kilunghimawh hi cih kong khak khit ciangin ah Facebook panin ah zong lai hong kiten zel in ah ka thangah mahmah pen kua i thamlai pana hong kiteel hiam thei, hong kiten hiam thei nawn keng in ah thamlai khat pana hong bangci ten uh hiam cih leh, nang hong kilunghimawh lohna munah pai kenla, nang hong kilunghimawhna munah pai in, a ci lian khat om in, tua zong sermonpi khat sa ing. Tuzan a hong pai teng hong lunghimawh pa in hong guak ciahsak lo ding hi. Amen. Tua leh tua Pasian in ah hong lunghimawh taktak pen a bang hi mawk hiam cih Lai Siangtho sung i et ciangin Piancil a lian 1 a neu 1na panin ah Pasian in piangsak hi, piangsak hi, piangsak hi ci-in ah ni khat ni panin ni nga ni dong piansak, piansak, piansak vive in pai a. Ahi zongin ah Piancil a lian 1 a neu 28na a tul lian ciangin piansak cih kammal pen na bei lianin ei tawh a kibang mi bawl ni ci-in ah Piancil a lian 1:28na ah piansak hi nawn loin bawl cih khat na na om ahih manin Piancil Lai Siangtho i et ciangin piansak le bawl nam nih na na pha hi. I Tedim labu sungah i sak ciangin ah nuamsa mahmah napi hangin a khiatna ahi lo deuh khat pen bang hiam cih leh Topa Pasian nangma khuta na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin cih la. Hih la phuak tenah, a translate tenah, Topa Pasian nangma khuta na bawlsa leitung khempeuh a cih teh, leitung khempeuh pen Pasian i bawl in ah la hong saksak uh hi. Ahi hang i Lai Siangtho sungah leitung khempeuh, nite, khate, aksite, tuipite le mualtung guamthukte pen Pasian in bawl lo a piangsak. Piansak le bawl kibang lo. Bawl i cih ciangin ah gimpih tawlpihna pa. Gentehna in ken sabuai khat bawl ci leng, tua sabuai pen zibaw thu, singnawt, kawbat tawh sa, tua ciangah sik tukilh tawh kilh, singat tawh at, gimpih tawlpih a omte pen bawl kici a, ahi hang thuneihna tawh piang o, piang o, piang o cihte pen bawl kici lo in ah piansak kici hi. Tua manin ute naute, hih lai-ah vantung leitunga a om na khempeuh pen Pasian in a thuneihna tawh a piansak hi a, bawl pen khat bekbek nei-in tua a bawl pen bang hiam cih leh mihing ahi hi. Tua le piansak le bawl a kilamdanna, piansakte in zong huih dik hi, bawlte in zong huih dik hi. Piansakte in zong nuntakna nei hi, bawlte in zong nuntakna nei a, bawl le piansak pen bangah kilamdang hiam? Vokte bawl hi, bawngte bawl hi, keelte bawl hi. Amau zong si le sa mah nei, nuntakna mah nei, lungsim mah nei. Nang zong bawl hi, nang pen bawl hi ci-in ah piansak le bawl pen nuntakna nei tuak, sisan nei tuak, lungsim nei tuak napi in bang lianah kilamdang hiam cih leh, piansakte in ah kha nei lo a, bawlte in ah kha nei ahih manin, tuni-in nang bawl ahi pa ahi nu pen i tel dingin ah, kei pen piansak hi loin bawl ka hih manin kha a nei ka hi hi cih pen i tel mahmah ding a thu masa a gen nuam i hi. Amen. Tua kha i neih mana hih lai-ah a kikhawm ei ve. Tua kha i neih mana tuni-a biakna a zang ei ve. Ahi hangah kha nei lo ta dinga biakpiakna kisam lo. Vokte worship night cih dan kul lo. Amau an a nek khin nak le man ziau. Ei pen kha nei maw kei cianga ngap ta kei leng dial loh phamawh. An nek bek tawh kicing lo. Biakinn pai loh phamawh, Lai Siangtho sim loh phamawh, thu nget loh phamawh. A hang bang hiam cih leh, ei bawlte in ah kha nei ahih manin, tua i kha pen manpha mahmah a, bangzah dongin manpha hiam cih leh, Mate lian 16, a neu 26na ah, piansak khempeuh a kigawm sangin bawl ahi kha khat pen manpha zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tuni-in hih lai-ah na mai uh a dingpa pen a mel a sat cingta kei leh, a pil a siamna cingta kei leh, Pasian bawl ahih manin piansak khempeuh sanga manpha zaw hi. Tua mah bangin nang zong manpha hi teh. A manpha na nuntakna pen tuzanin Pasian in a manpha mahmah tua na nuntakna pen lamgei khawngah zukham ankham a, a lum nengnang ding, khutdawh ngen khawngah a vakvak ding leh tua zah a manpha khat pen nikkek puankek a, cimawh lamsam a tavai a, mite cilphih kosiat a na om ding deih lo a, tuzan ah hong lunghimawh pan nang hong zong hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuzanin i tel masak penpen dingin bang hiam cih leh, kei pen manpha mahmah ing. Kei pen Pasian hong bawl, kha a nei nu a nei pa ka hih manin manpha mahmah ing cih pen tuzanin nangmah le nangmah na kiconfirm masak pen thu hi ta hen. Nungin ah Messenger pana khatin hong hopih in ah, Sia aw, Ka lawm ngaihnu tawh tuteng kisia kei ung inah, gui awk dih bekbek ka lungsim ah om in, bang cih ding ka le hong ci. Kei zong ka dawndan ding thei vat lo ka hih ciangah, lawm nang thupi peuhmah ci ei, nang hong ngai lo kha ta dingah na nuntakna pia ngam, ken bel hong ngai lo ta dingin kipia ngam keng ka cih leh, tel pah lian ing ei hong ci na. Tuni dong bel gui awk nai sam lo hi leh kilawm. A manpha mahmah na nuntakna pen hong puahpuah, hong zunzun nuam khat om in, hong susia nuam khat om in, nang tuzanah koi zaw pia ding? Na nuntakna tuzanah koi zaw ap ding? Ute naute, tuzanin na nuntakna maw, a manpha pen a manpha semsema hong puah nuam khat om ahi ve. Amen. Ahi hangah tua na manphatna pen hong susiasia nuam khat om ahi ve. Tua ahih manin nang tuzanah tua tegel koi zaw pia ding, koi zaw ap ding cih pen tuzanah i teel ding thu ahi. Na nuntakna pen bangzah dongah manpha hiam cihleh, i Zogam manphatna a kigenteh Gullumual kici thapai hi. Gullumual pen bangzah dongah manpha hiam? A sungah sik tan tuazah om hi. Kham tan tuazah om hi. Ngun tan tuazah om hi. Gullumual a manphat ding dan pen Mikangte, Germany-te Gullumual vel dingah hong paito in mawtaw khat. Tua le Mualzang lamah, Thangsan lamah, Mualzang lamah kahto in, Mualzang a tun cianga Mualzang khuataw ah Gullumual lei pen tai khat val bang suakkhia to ahih cianga, i sanggam Mualzang tenah tua lai-a suangpek khat na na la inah, i khanglui lai-a inn i lam cianga amah dailenbuk cih dan a tuama kibawl zo lo inah, i inn lim a lemtangna khat kivangsak ziau ahi ve. A nuai-ah vok kikhawi inah voksa buai khat kikoih ziau lel inah. Zong i khangluite lungduai ka sak, a meikha a an nene om in tua a vanga a tu khiukheu om lel inah, kuamah kikoko se lo lel uh inah, a nuai-ah vokten sabuai khatah an na na nene inah. Tua pen Germany-te hong pai cianga tua Mualzangah a i ci vak hiauhiau uh leh, mi khat i inn nuai-ah tua a voksa buai pen lampi panah a et phetah a mit la lian ci maw. A mit la lian ahih ciangah a Germany panah a inntekpa kiangah, "Pu aw, na inn nuai-ah voksa buai hong pia in, hong lei ning," a cih leh, lawmten tua dandan suang hau lo lel ahih ciangah, ka laisai, hua voksa buai bang kilei kul zawzen ding, na deih le la o, ci ahih ciangah lawmpa lungdam lua, a but tawh tuaksuk, tua voksa buai pen tui buak a khe tawh nawt ziahziah in, tua ciangah mawtaw tungah ten in ciah vingveng. Tua pen Gullumual to a, a kimu suang manpha hi lo, voksa buai hi phot. Zomite pen a zawng khong i kisak le maw, i voksa buai zong Germany-te na deih lua hi sa nai. Tua zah dongah a manpha pen koi lai-ah om hiam cih leh, Khamtung gamah om in, tu dong kiphauh nai lo. Hau lua kisa zawng phot zawzen. Gal le tet phot zawzen. Nidanga ka pu ka pate hon ci a duh cianga Tonzang kawka a liak dan. Ei pawl zong Gullumual kawka liak phot. Tua pen Zogam manphatna. I Kawlgam manphatna leuleu e. Kawlmite a zawng liai hi lo. I Kawlgam manpha lua kisa Suaigam a kici liang. Uzu gun dunga suai a kihawi bekbek pen ni khatin tawi gukta kingah ding hi ci-a a kikhan man hi na. Tua zah dongah a manpha pen Zogam, Kawlgam, ahi hang Mate a lian 16, 26na sungah Kawlgam sang na manpha zaw uh hi ci lo. Gullum mual sangin na manpha zaw uh hi ci lo. Leitung khempeuh sang ka bawl khat manpha zaw ci ei. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin sanggamte tuzanin na manphatna thei in. Mawk tattat ken, mawk nuihnuih ken, mawk tattat nawn ken. Tuni-in leitung khempeuh sangah a manpha zaw pen na nuntakna hi. Tua a manpha mahmah na nuntakna pen si lecin koi lai-ah pai ding hiam cih pen tuzanin hong lunghimawhpih mahmah khat om hi. Si lecin nang koi lai-ah pai ding? Ute naute, Jesu Khrist in ah a sih ding laitakin, Pa aw, ka kha nang kong ap hi, ci liuleu hi ei. Tuzanin na kha nang kua ap ta na hiam? Nang hong lunghimawhpa ap khin maw? Ahih kei leh hong lunghimawhpa ap maw? Khat zawzaw na ap kul ding hi. I Topa Jesu in ah, Pa aw, ka kha nang kong ap hi, a cih khitteh si lian hi. Tua ahih manin tuzanin a manpha mahmah na kha, ahih kei leh a manpha mahmah na nuntakna pen kua ap ta na hiam? Tua thu hi tuzanah i kidot nop. Ute naute, Pasian in piancil pana a lunghimawh pen tua thu hi. Ama lunghimawh pen doctrine-te hi lo hi. Ama lunghimawh pen paiziate hi lo hi. Ei Zomite lunghimawh le Pasian lunghimawh kibang lo hi. Ei bel paizia buai-a buai, doctrine buai-a buai. Pasian pen a buai pen a manpha mahmah na kha pen si le kua pai ding hiam, amah tua buai-a buai hi. Eden huanah, Adam aw, koi-ah om na hiam, a cih pen Adam mu lo hi lo hi. Adam bel nahtang kawmlak ahih kei leh sing kawmlak khatah a om hi inah, mun khempeuh a mupa in nak muh lo mahmah hi. A buk uh hang mu hi. Mu napi-in bang hanga koi-ah om na hiam ci mawk hiam cih leh, Pasian in koi-ah om na hiam a cih pen a body hi lo, a pumpi hi lo, a kha a gen nuam hi. Na kha koi lai-ah om hiam? Na kha koi lai-ah paita hiam? Na kha koi lai-ah tung hiam? A ci hi mawk hi. Ute naute, tuzanin ngaihsun ni. Adam koi lai-ah mang hiam cih leh huan sungah mang hi. Huang pua bekah a kimang thei i sak leh huang sungah zong kimang thei lo mahmah hi. Luka lian 15na a summang pen koi lai-ah mang hiam cih leh inn sungah mang hi. Huan khanga mang hi lo hi. Kong laka mang hi lo hi. Inn sungah mang a, huan sungah zong kimang thei hi. Tua ahih manin i pawlpi sungah zong a mang om a, biakinn sungah i tut hang kimang thei lo mahmah mawk ahih manin, tuni-in kei ka manphatna kua ap khinta ka hiam? Biakinn sungah ka tut hang a mang gige khawng ka hiam cih pen tuzanah i kisittel thu hi ta hen. Amen. Amen. Ken nidang lai-in ah biakinn ah hong kikhawm peuhpeuh a khami pahpah dinga tuat ka hi ve. Ahi hang ka theih teh, Lai Siangtho ka simsim teh, inn sungah zong kimang thei hi ci mawk ahih manin, biakinn sungah zong a mang pawlkhat om mahmah mawk hi. Nungin zong online ah gen zel ingin, ei khualamte bang pen biakinn lam leng paden pauh vive kigual deuhdeuh ahih cianga, ei Pasian phata khuahulsa i kai kei hanga, a paden pauh kianga ten huan khanga sakol an ne khawng na en en le lai ve. Ei khuahul saluante mahmah amau ngaihsut a nei lo. Thau ngel ve e, peuh na ci lele. Haimual lam kipaipih leh peuh na cin, na tuattuat in. Kei bang ka pawl, ka biakinn uh pen hih ci ngatin, a mipite hih dana ding lian leu, Tonzang mawtaw lampi, Vialcial le Tonzang kikal mawtaw lampi pen kimu ziuzeu ai ve a, kawi a mama. Ka pawlpite kikhop tuahte paden pauh kianga tu peuhmah tuni bang Lai Siangtho kisim hiam cin dong leng a thei om loin, a yang kikhop sung man long bang zahkah cih bel tel lianlian uh ai ve. Tuate koi lai-ah om, biakinn sungah a yang mang. Na om hang kimang thei ahi. Biakinn sungah i tuthang ute naute kimang thei lua ahi. Tulai pawlpi pawlkhat bang pen a huam thunget hah ka tin. Vanpi leipi piangsak a, tua tawh pan mawkaih cianga khangnoten vanpi leipi pana Facebook na hong lian in. USA te tawh na kiho ei, Aussie te tawh na kiho ei. A deih teng like na pia suk ei, a deih teng na comment suk ei. Topa Jesu min suangin a ci lam an zong op lian. Amen. A amen bel kituak zawzen. A yak mang. Koi lai a mang, inn sung a mang. Ute naute, tu zana a om teng i vekpi in mang lo kici thei lo ahi. Adam koi a om na hiam a cihteh a manthatna pen huang pua hi lo, huang sung mah. Sum mang pen a kizonteh koi lai a kizong, huang pua hi lo, inn sung mah a kizong ahih manin, tunin biakinn sungah tu ing cin khamuang kenla, ka mang hiam? Kei koi lai a pai ding ka hiam? Ken ka manphatna kua apta ka hiam cih pen tu zana i kisittel thu hi ta hen. Amen. Amen. Tulai khuahun pai hi mawk inah, i vekpi a tun phone nei tek mawk ei cianga, a mai-ah thu kigengen ta leh game kimawlmawl lel, a mai-ah kikapkap ta leh video a tan pei-a ki-en hithiat lel. Ute naute, na om hang kimang thei mawk ai ve. Khuasakah kamsang nupi khat inah bang hong gen mawk hiam cihleh, Zomi Christian pastor-te pen gamdangah passport tawh a len ziahziah mah bangin dawiten zong passport tawh leng ci mawk ai ve. Dawite zong, khamtung gamah dawite zong pen passport mah tawh leng tangtang, leng tangtang in. Tua nupi nun bang hong gen hiam cihleh, tua dawite lakah haksa a sak penpen uh gamdang a pai a lawhcing lo pen Korea lam a pai khate lawhcing vet lo ci. Bang hang hiam cihleh Korea-te pen kha dai kaih pen hat lo mahmah in, a biakinnte uh pen kiphauh zo ngiat lo. Tua ahih maninah dawite lakah zong Korea lam paite pen lawhsam a hong ciah zel ci. Mali lamate ka cih leh lawhcin tuak ci. Bang hang hiam cih leh amau dawite zong pen gamdang a pai uh cianga ei mission sem mah bangah amau zong mission sem in Korea pai dawi khat inah khamtung gama dawi om Korea pai khat pen medal pi pia uh ci ahi ve a ciahteh. Bang hanga medal pi pia hiam cih leh Korea pen kuaman phauh zo lo. A kikhopnate uh kha dai pen nasia lo mahmah. Ei tu tunga i dai kaihna bel kha dai hi loin uniform dai ahi ve. Dena i muh pen maw, uniform dai kici ahi ve tua. Tutung Zomi crusade bel nuam lua, zu kha man kha ma kitom om lo a, kitawng om lo. Amen i ci hang uniform dai om hi ven. I kihtat pen uniform dai hi kei la, kha dai hi ta hen. Amen i ci hang um mel lo kai ven. A taktak a bel biakpiakna a longchong hi, biakpiakna security cial cih mawk bel mite thei dinga gen ngam huai lo. Bang hanga i lai-ah hong kilak zawzen? I dinmun tawh kituak nai lo ahih ciang kilak hi ta ngial ahi. A no teng mah hong kikhalau. A biakinn tung teng mah kikhalau. A tutpha tu diudeu teng mah kikhalau. Bang hang? Biakinn ah i om hang kimangthang. Tuni pen hong lunghimawhpa tawh na kimuh ni hi ta hen. Tua Korea dawi a paipa pen, dawi a paipa pen bang hanga medal pia uh hiam cih leh, a dawi in teci pang ci. Khuai khat tawh ka leng hi in ah, khuaivah tawh ka len leh naupang khat pen nupi khat in paden pauh gei-ah a na nono, biakinn paden pauh gei-ah naupang khat nupi khat in a na nono ka mu ci. Ka muh lian ciangin ah kei zong hoih ta ngei ei cin, leng lian in ah a naupang i a khut pen ka deh lian ci ahi ve. Ka deh leh a naupang pen nasa lua in ah hong kap zakzak in, a kah zalzal cianga a mipi khempeuh in thu ngai thei nawn loin a lu uh kihei duamduam deuh ci. A lu kihei duamduam in pastor pa bang pen thu gen thei lo a minute 5 sung khawl in. Korea gama tua ka sep theih bekbek pen Khamtung gam ka ciahte medal pi ka ngah hi cih pen kamsang khat in gen sitset mawk ahi. Ute naute, biakinn sungah om, i phone khat hong ging le lu khempeuh kihei, thupha hi lo ahi tua. Biakinn sungah om, mite daitaka Pasian thu ngai, na tate uh pudung sang kesuk kikap, lu khempeuh kihei, na semsem khat om hi mawk ahi. Tuate manthatna koi lai biakinn sung? Adam zong huan sungah a manthan bangin ei zong biakinn sungah kimangthang thei lo mahmah mawk hi. Tua ahih manin ute naute, na dinmun ken hong tel lo ka hih manin, tu zan pen i Pa Pasian tawh i kimuh ni zan hi ngiat ta hen. Amen. Amen. A nihna ah bang tawh koi lai-ah kimangthang hiam cih leh, biakna pai tawh biakna sungah kimangthang hi. Action in hong pia mai ning. Hehpihna tawh tangval nga in hong uh leh, hong paito pak uh leh. Khuadak dak kul long leng ziau ding. Okay. Lungdam ei. I biakna buai pen bang hiam cih leh, hih lai hong kigualhsak uh leh. Na en uh leh, hih a mai pen, hih songbok pen Bethsaida bual ci ni ei. Tua Bethsaida bual pen a kilawh ciangah a kiphap masasa dam hi. Tua ahih manin ah mite in ah a dam ding lunggulh lua mahmah uh ahih manin, tua bual zuanin va pai ngeingai uh a, a bual pen a hun simin kilok delh lo ahih manin, a gei-ah talap lamin ah talap ah bual kilok ding ngakin om uh hi. Hih teng pen talap ahi ve. Hih Bethsaida bual ngak nadingah pawlkhat in hih lai-ah talap khat lam, tua talap sungah cina pawlkhat om. Hih lai-ah talap khat kilam, tua talap sungah cina pawlkhat om. Hia talap khat, talap khat, talap khat. Amaute talap sungah a om pen a deihna bang, bual kilawhte kiphap dingin dam ding tua a ngak ahi ve. Ahi hanga amau pen a hun a sawt cianga talap khat le talap khat hong kilem lo. Hih talapte paizia tuam, hih talapte paizia tuam, hih talapte paizia tuam, paizia tuam tek nei ahih cianga, hih lai-a talapte, hih talapah mission semin inn nih inn thum kai phei in lawhcing kisa mahmah. Ahi hang a hih lai-a bual kei leh a khiatna bang om? Talap buai-a buai Zomite ei ve. Hih talapte nah saibawt khat tek suang uh ei. Hih talapten ka kha tha bek. Hih talapten ah ka kha tha bek. Hih talapten Zeisun Topa hi. Hih talapten na suak kik ding hi. Hih talapten thupha ngah minam. Sia Kam Tawng talap hi lo hia. Hih talapten ah Pasian khat bek. Talap khat tek a kilam ahi ve. Tua ahih ciangah ei teng pen tun kitangsel kei mawk in ah, i kisel pen a taktakah hih talap le hih talap kiselsel a khiatna om lo. A thupi pen bual a i kibual ding thupi hi. Amen. Amen. Na talap lungsim pai o. Na talap lungtang teng tuzanin suahkhia o. Bual a kibual ta hen. Tua bual a a bualte bek a dam ahi hi. Hih lai-ah kha tha bek a ci khempeuh lah kha tha hi tuan kei. Khatkhatte bang kha tha bek ci pongmawk a sungah bia tha peuh hi gige. Ahi lai-ah Zeisu in Topa hi a ci khempeuh in lah Zeisu Topa in lah nei tuan kei. Lai Siangtho khong ei sehsat kul lo. Tua no sehhawm kul lo. Talap bel lam ding mah hi. Ei talap tekah om dimdiam ding mah hi. A yang thupi i sak penpen, no talap sang ko talap hoih zaw, no talap sang ko talap hoih zaw hi kei hen la, bual a kibual ni cih pen i thupi hi ta hen. Amen. Amen. Tuni a kipanin Zomite, tuipi gal khata omte, i gama a ngakte, talap kitotin kitawng nawn kei ni. Nak hai vai lo mahmah. Na ut leh hih ka kha tha bek talap a om ve ni cin. Na ut leh Zeisu Topa hi talap a om ve ni cin. Amau bang bel paizia kibang lo nong ai ve. Hihte pawl bel kilawh khong nuam a sa pawl. Ta, sihna nangawn a la kisakte kilok lo a sa thei lo. Zong sang lua hi sa sa na. Zan hah ni la sai ta le a liang kilok hamtang. Tua talap. Hihte pawl leuleu bel kilawh lam khong peih mel lo. I, Tedim labu sa bekbek pen sialtal kap dih bang geugau kei na. Tang khat tawh i kap hang zaw a tuk mel lo ding pawl hi lai ai. Tua pen bang talap paizia. A yang na tel kei leh koi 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 a na om a ngah bual a na kibual kei leh dam lo ding. Tua hi ve, Topa lunghimawh tua hi ve. No buai le Pasian buai kibang lo. Amang lunghimawh le ei lunghimawh kibang lo. En pen hih pana hiat tei, hih pana hiat tei, hih pana hiat tei. Tei sawm tei za kisuah. Buh tei pawlpi phut vetve uh a. Sanggam, tu zanin bual ah na kibual nai kei leh na om omna tala panin bual ah i kibual ni hi ta hen. Amen. Amen. Hihte bel khutbet khawng ut mel lo. Ngem ngam kei. Dawng khat sa bekbek bel nai lang bang a sawt. Hihte bawl bel lukhu khawng a nei liplia. Amah tuate pen tala pai ve, ute naute, tala pai ve. Saibawt khat tek suang mah uh ei. Talap ciaptehna hi lel hi. Ahi hang na talap in nang hong honkhia lo ding ahi. Talap ah i om hang kimangthang thei. Talap ah om hang kicina thei. Tunin Pasian hong lunghimawh pen na talap hi lo, na dam nading. Halleluiah. Halleluiah. Na ngai o, ute naute, talap khat ah maw cingkim cih bang om tuan lo. Koi talap, koi talap, badawp vo a cinkimna om lo. Khatvei thugen siampa khat in inn khat kang. A kat ciangin a inn neipa dah lo mahmah ahih ciangin AG te kiangah pai in, a khangnote kiangah, ka inn kang, ka inn kang, hong hu o, hong hu o, a cih leh a AG khangnote in, ka siapa hong dong phot nung. Tua pen amau paizia hi ven. Ka siapa hong dong phot nung. Tua leh a AG ten siapa dong phot ding ahih ciangin a cihna ding thei lo. Tuiphumte kiangah pai leuleu in, ka inn kang ei, ka inn kang ei, hong hu vo, a cih leh a tuiphumten hong meeting phot nung ci leuleu. A tua ciangin a cihna ding thei lo, cimawh kei ahih ciangin SDA te kiangah pai in, ka inn kang ei, hong hu vo, a cih leh SDA ten tuni Sabbath tawh kituak ci leuleu. A tawpna ciangin a cihna ding thei lo in EBC te kiangah pai in, hong hu vo, hong hu vo, a cih leh a EBC ten Galik le Hebia a bang ci hiam hong en phot nung ci leuleu. A tua sung tengah a inn teng na kang tum ta mawk e. Na tel dingah talap khat ah pen cingkim cih bang om lo ahi ve. Paizia khat tek a om hi lel in cingkim cih bang om lo. Ahi hang tu zanin koi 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 talap ah nak tu nak khawl a, na diak na lam zongin hih bual ah kibual khin nuntakna. Amen. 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 Bual ah na kibualna hi a, huang sungah om napi in na mang lai kha hi a, inn sungah zong kimang thei. Talap a om khempeuh damkim tuan lo. Tua thu hi tuzan a Topa lunghimawh pen. Sia Thang Khan Thawn in na nuai-ah Methodist te kiangah crusade bawl dingah va pai in. Sia Kham, na pawlpi uh ah crusade hong bawlsak ve ka cih leh, a pawlpi kempa uh Sia Kham in, Thawn no, mawkmawk teh, ko pawlpi tua dan hi lo. A tomin hong gen ning, ko pawlpi paizia pen gentehna in ah zei sung kum ding. Tua pen ka pawlpi uh ah meeting phot dingin a tamzaw a thukim kei leh leng lo ding. A tua dan paizia nangawn a om e. A Jesu maipha mu ding a yanga pawlpi paizia hi kei leh a sawm ngiat lo bang om ahi ve. Na paiziate koih phot inla, tuzan Jesu tawh kimuh sawm ta in. Amen. Ute naute, tunin na tel dingah hih lai-a talap lungtang teng pai ta o. Khangthak ah i deih nawn kei hi. Bual lungtang kiphah ta hen. Amen. Tua ding ahi ve, tua ding ahi ve. Hih lai-ah bual lungtang nei ding. Kiphap ziahziah ding, dam ziahziah ding. Zomite kha dam ding. Ahi lai-ah tala pa Jubilee na la ta zongah na kiphap kei le kimang veve hi ven. Kei bang bel Jubilee bel zindo kawmatite ngian hi a ci kai ve. Pawi khat a tun dih cianga a budget cing lo aih cianga guai koi pan sum ngah ding ci, Jubilee ci ni ei ci. Jubilee na nuam peuhpeuh, gan khat ahi zongin sum teng nih ahi zongin kingah hi a cihteh, lawmte na tui kiphum pana a kum tuatto in kum 25, kum 30, kum 50 ci ngaih cianga a tuatteng lawn ziahziah in, pakkual khong kioksak in, a tangthu pen Jubilee laibu ah laimai khat khong ki-atsak in, a tua pen bawng khat tawh kitansa mahmah piakhia ziahziah. Zindo kawmatite nui hi hei le lai ve. Tua pen kha damna hi lo. Kha damna hi lo. Bual a kiphap nuntakna hi ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin Pasian in a lunghimawh penpen na talap lungtang hi lo ahi. Hih lai-ah na kiphap nai hiam? Na dam nai hiam? Nang koi lai-ah na kha apta na hiam cih pen tuzanah i Topa hong lunghimawh pen ahi. Amen. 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 Tua ahih manin ute naute, tuni a kipanin Zomite i talap lungtangte le talap khat le khat kikala kideinate sangsak lo loin, bulphuh lo loin, hih buala kibualna a sangsak penpen minamte Topa in hong piangsak ta hen. Lungdam ei leh, va pai uh leh. Khutbetna pia ziahziah ni leh. Tua hi ciangah tu lai-a pen nidangah khatlawh cil lai-a pahtawina le tu lai-a te pen kibang nawn lo. Nidanga te pen sitai khol lo napi-in sit mahmah ahi ve. Tu lai-a te pen sitai napi-in a tuh tam pian ahi ve. I khatlawh cil lai-a, hih lai-a i siapa sia seite hong vak cil lai khawnga i Zogama khatlawhnate pen bangci kikhatlawh hiam cihleh kha in luah mawk ta ih cianga mitsi kilam, a kim a pam zong kiawlmawh lo, a khut suk vik to vik. Khatkhatte bang a ha kitum tan liang e. A yang tua pen maw, a sitai khol lo hang sit mahmah ahi ve. Tu lai-a te bel sitai lo leuleu in a lam nangawn zong sitai luapi ke haisa khang a lam khiangkhiang. A gei-a te ha bel kitan baih lo ding ahi. A lam kawm khawng a mi khawng tutphah pia kawm thei. A sitai mahmah hang tuh vet se. Nidang lai-a khatlawh lai-a te bel lawp lo liang uh in ah, kha in luai ciangah mitsi in pum lam in, a sitai la om lo pum dian in. A kengpi guh khawng kituan tan suk in, ha khawng kitum tan mang in ah, kamtuam deihte khawng in pen zan thapai-a ngen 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 in, a ngah lote bangin an ne nuam lo liang. Tu lai-ah kamtuam nei lo cih la om se lo. Se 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 ci to. Na kamtuam hoih kei ci leh de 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 ci to. A hun zui khawng a laih thei ziauziau. Leitung khantohna in biakna zong hong lawh pian ahi ve. Nidanga pen bel khala khawng hong pai cianga kikhak thei nawn loin, sermon bang pai thei nawn lo cih khawng tam e. Tulaite bel maw, worship te bangin ah, hih la pen hih sa ding, tua khitte hih sa ding. Hih i sakna tang khat le sak kik mante kha la lut ding cih khong. Amau khensat thei maw kai ve. Ken tua khong zong saihsa mahmah kai ve. A tua kha i nasep dih bang en a hun khensat thei cih mawk pen. A Kha Siangtho tawh kinai lo mahmah liang e hiam maw. Ahi hangah ka tel khat pen bang hiam cih leh, a style khempeuh pen a sit hi tuan lo e. Nungah ka crusade bawlna khat ah hih lai-ah pakna suang uh inah, Monday ni-ah ka tun pen palh sitset. Sunday ka ciah dih dong palh sitset. Nu e, hih inntekte pak bawl vul thei mahmah lo. Na khoih zen si e, koici bawl ei a ci-a a nai-ah ka va et phei leh buang nai na hi e. A style den keite peuh tuh thei zaw sawp e. Kei bang i lawmte na vanleng kuanah pak khat tong dawn ahih ciangah tun ka khan a nusia beubau inah, pulpit la om loin kei kian tua suang beubau inah, zan ni-a hong piak uh pen tuzan tawm khat na vul ahi ve. Zingte vul ding ka ciah ma kipai ding. Ahi hang buang naite pawl bel vul thei mahmah lo. Ute naute, a style khempeuh zong a sit hi tuan lo ahi. Tua gen nuam hi hang. Tuzanin kisittelna Topa Kha Siangtho in hong pia ngiat ta hen. Amen. Biakna sungah i om hang kimang thei lo mahmah. I gen ngeisa khat gen ni. John Wesley, missionary nangawn pai napi-ah a piangthak nai lo. Makai khawng sem napi-ah a piangthak lo. Huang sunga mimangte, inn sunga summangte, amau le amau nangawn manthat lam kithei lo. Ahi mah kisa kenkan, nak dahhuai lua hi ven. John Wesley zong tua lilian na hi zen ahi ve. John Wesley tangthu a ten koi dana sut hiam cih leh, Methodist a phuankhia John Wesley pen, a pa pen Samuel Wesley kici a, pastor hi. Pastor-te ta hi. Pastor-te ta peuhmah pen a tamzaw a pianthak loh hang biakna dan thei uh ahi ve. Kei zong pastor khat i khutnuai pana khangkhia ka hih cianga ka pianthak loh hang biakna dan bel tel mahmah ka hi ve. Tahan Tuiphum biakinn ah Sia Thawng No pulpit ah koih to. A biakinn nuai ah ken hun man cianga kongten kongchah sem ding ka hih cianga, tua ngaka ni cia si petpet, a tungah hun kibawlbawl, thupha khempeuh a cihte lengto lian, Sia Thawng No tuahsuk. Ka kikhop loh hang bel a biakna paidan uh bel ka tel mai dan. Khatvei bang chairman pa maihsa lo maw no. Biaksapna Lai Siangtho sim ni, biaksapna Lai Siangtho sim ni a cih leh balenda khangnote pudung padang sai cianga a laibu khup lian na khawl uh a, tua teng va notkhia phot ning ei. Tuak sukin huangpua va notkhia phot. A man teng tum kipan leuleu ni ei. A nuai pana nak tel lua. John Wesley pen pastor-te ta hi, biakna dan thei cihna hi. Lai Siangtho sang kah pah a, kum 21 a phakin ordination ngah hi. Tuiphum za ngah hi. Bang hang hiam cih leh Oxford University ah kah in MA ngah, Lai Siangtho MA ngah ahih manin kum 21 a phakte ordination ngah a, tua ciangin England panin USA Georgia, Atlanta lamah mission pai in ah mission na sem hi. Ordain ngah khin, MA ngah khin, mission pai piangthak nai lo, biakna sunga gammangte. Ute naute, kigammang thei ahi. Ken tel mahmah kai ve. Ka pianthak man kei zong hun zang thei ta kai ve. Bang hang hiam cih leh Sia Thawng No in hong lim pan ta lua. Gamla kang paipih, aman zong hun zat kisin, singkung teng mi dana bawl, kawkna mun mah nei kei. Kei zong tua tel lo mahmah kai ciangah khamtungah lo ka hon ciangah buktau tung ding lianin vaimim kung khempeuh mipi a nei. No mai khawngah a excite in hong sak uh leh no sa tamzaw vamkung lakah a gengen kai ve kei. Buktau tung pana kawk ziahziah. Khat veivei bang vaimim um khat bang tang kawk pong mawk. Nang kisam teh hi mawk ai ve. Tua bel Sia Thawng No kha kingah hi nah. Aman pen limlang mai-ah kisil leuleu. Khutpi a dan khong kisin kul hi ci mawk ai cianga. Gentehna vantung cil lei kawk veva leng kilawm lo diai teh. Cite pawl ai ve. Ka na kisin pen maw. Pawlkhat khat ten a khut le a aw khong kituak loin tua ciangin ah peuh ci keukau in ah. A khut me khong kuai keukau in ah. Tua thu pen peuh ci a. A tua dan ta dang lem lo ai cianga vantung le leitung. A tua khang limlang mai-ah kisin ziahziah. Ka pianthak ma hun zang thei ta. Ka pianthak ma thu ngen thei ta. Bang hang, pasita khat i makaihna sungah khangkhia, a yang gammang, biakna sungah kigammang thei. Tuzanin Topa lunghimawh tua hi. Ei la gammang kisa hiau lo. A yangah kigammang gige. John Wesley pen ordination ngah, MA ong, pastor te ta. A yang a pianthak loh lam pen bang hun te thei hiam cih leh, 1735 kumin ah a mission sepna panin England ah ciah a, Atlanta panin England ah ciah a, Atlantic tuipi tungah tembaw tawh gunkuang tawh a pai uh leh, thakhat thu in ah tuihual hong kihual ahih manin, a gunkuang pen sia dingin ah hong kilip in ah a lauhuai mahmah takteh, John Wesley pen lau cihtak a lau. A gei-a a tuang pawlkhatte pen lau se loin khut beng in ah la sa hiathiat ci. Tua le John Wesley in bang gen hiam cih leh, a bang dingah no lau lo na hi uh hiam? Kei hih tuipi ah si ding hih zahtak a lau a, bang hang no lau thei lo na hi uh hiam a cih leh, a gei-a ten ah bang ci dawn hiam cih leh, ko maw, koi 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 ah ka si uh zongin sih khamuanna ka nei uh hi. Halleluiah. Amen. Amen. Malaysia lamkal ah i si zongin sih khamuan i nei uh hiam? Topa lunghimawh tua hi. I gam thumna tun ding sangin Topa tua lunghimawh zaw hi. Amen. A gei-a nupite in ko sih khamuanna ka nei uh hi a cih teh, John Wesley in bang gen hiam cih leh, aw, kei sih khamuanna nei lopi a mission a paipai Reverend a pua lel lan kai mawk ve cih pen kitel san ci mawk ai. Tuate ai ve biakna sunga mangthangte, inn sunga a gammangte, huan sunga gammangte tuzanin Kha Siangtho in hong dokkhia ngiat ta hen. Khut bena tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Na talapa maipha ngah mahteh, na talapa panmun nei mahteh, sih khamuanna na nei nai hia? Na talapa dingin piakhia mahteh, na talapa dingin kizang thei mahteh, pastorte zat theih pen zong hi kha niteh, sih khamuanna na nei hia? Biakna sungah kimangthang thei lua ahi. Tua leh John Wesley a diary sungah bang om hiam cihleh, January ni 2, 1738 ni-a a diary ah bang at hiam cihleh, kua in hih sih kihtak nading panin hong suaktasak thei ding hiam? Missionary paipa diary. Kua in hih sih kihtak nading panin hong suaktasak thei ding hiam? 1738 January ni 2 ni-in a diary ah at tektek hi. Ute naute, dahhuai taktak ahi. Upa i sep leh sih khamuanna a neisa bek hi ni. Amen. Tunin makai i sep leh, reverend i hih leh, pawlpi kem i hih leh, sih khamuanna neisa i hih ding thupi hi lo hiam? A tawpna ciangin John Wesley pen koi pana hong piangthak hiam cihleh, 1738 May kha 24 ni-in ah Martin Luther in gupkhiatna thu a at khat hong sim ciangin sih khamuanna nei pan hi ci-in ah Methodist a phuankhia John Wesley tangthu tua danin ah ki-at mawk hi. Tua ahih manin ute naute, huan sunga gammangte, inn sunga gammangte, tuzanin sih khamuanna na nei hiam? Ute naute, gen ning. Tunin hauhna ci leng laih i tungah bei kenteh, zawnna ci leng zong i nuai-ah bei kenteh. Tuzana kei hampha ka kisak penpen, sih khamuan ka neih mah hampha kisa pen ing. Tua hamphatna tuzanin nang tungah zong hong kingiat ta hen. Amen. Tua hamphatna hi tuzanin i Topa lunghimawh pen. Bang hang hiam cihleh, Korintu nihna a lian 5 a neu 1na ah, hih pumpi pen leibuk, a muat thei leibuk hong cihsak hi. Denin bel i chairman pa in ah sihna nial ding ci-in ah, lamkal ah sihna nial ding hong ci-in, tua zong bel man lo hi kei. I sanggam alsite in thu ngen in, Topa aw, ka sih ding teltakin ka thei a, ka sih hun ding ka thei kei hi. Tua pen i vekpi mai-ah om gige hi. Pawlkhat in thu ka gente ciamnuihna la napi-in, a man mahmah khat pen bang hiam cihleh, hih panah Jesu min tawh dam zo hong kicih teh, ei zong tha ngah eih manin, dam zo, dam zo ci hi hang. A yang na et leu cin, dam toto dingin a tawpnate si ding hi lel maw gai ve. Tua bel ticha pauh. Gam thumna tun ding sang tua ticha zaw. I pastor-te in ah Jesu min tawh dam zo ci ni ei ci ding, dam zo. A zingte dam zo, a mai nipite dam zo. Zong hi mah, dam toto ding. A yang a tawpnate si ding. Tua pen kipelh thei lo. Tua hi ciangah Paul in bang gen hiam cihleh, hih ka leibuk pen a ni ni-in muat lam manawh hi. Leibuk hi ei hi. En bel tel lo nong in ah, tai inn khawng lam in a tungah lawkahte khawng ci nang in ah. Lawkahte hih teng ah i ve phengphang zen. Leibuk bekbek. Kham hi tawh en leng bang tawh kibang hiam cih leh tungmanso tawh kibang ahi ve. Leibuk bekbek a kiciang miumeu. Tua i leibuk pen a ni ni a muat lam manawh hi lai. Pawlkhatte bangin kisa thei in, kei nungkum sang Pasian hehpihna tawh thau zaw. A thau zaw hi lo, muat nuam a khangkhang. Tua gilgol khawng kiphatsakpih ding hi lo. Ei bel i gilgol khawng kiphatsakpih in pai leng zong aisa pai beuh bang nong in ah. I khut khawng hih kuamkuam in ko kong et uh ciangah ei muat kuan ta ding. Bang hang hiam cih leh leibuk pen muat lam manawh. Khatvei ka lawmnu in ah ka pa samvom za nuhnuh in a puahpuah leh a lu tawh kilem lo ahih ciang mei mamang. A mei matmang ciangah sipi khan a va pai in, ka pa lu mei ma kei ve aw, siavuan pang bawlsak sin aw ka cih leh sipi khan pan ah bang pan a kipan? Samvom za ka nuh uh a kipan hi ve aw ka cih leh siavuan pa heh kisa. Nang bang hangah samvom za nuh? Ka pa in a kang thothau zong nopsa mel lo ei ciangah a vom za nuh hi ve aw ngaw a cih leh siavuan pan tua a kang nopmawhsak cih bang om thei ding maw? A kan ciang lamdang lo, pai baih ding a uakat. A tua hi lel maw kai ve. Samvom za khoi nuhnuh hangah a uakat hong pai ding. A sat lo ah mi siangthote paina ding lampi in Zangkong a na dawn vuau hi zel lo dia. Khat zawzaw ti chia aw. Gam thumna pai ding maw, Zangkong a kidawn ding. Tua pen i maban muat lam manawh hi. Ahi hang ute naute, Paul in bang gen hiam cih leh, hih ka lei pumpi pen a muat zongin khut tawh kibawl lo khaminpi ka nei hi. Khut beng ziahziah dih nei guai. Halleluiah. Amen. Amen. Na leibuk muat leh na pai nading na thei hiam? Na leibuk muat leh na tun nading na tel hiam? I Topa lunghimawh tua ahi. Siamah Ngiak Za Dim a dam lai-in ah zato kilak. Siavuan pan a bang gen hiam cih leh, na natna pen khatna tua, nihna tua, thumna tua, gen suk daudau ahih ciangah Siamah Ngiak Za Dim in, siavuan pa, khawl, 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 tua ban gen nawn ko, tua teng tawh zong na si zo mahmah ta lel ning. A ban gen nawn se ken ci. Siavuan pa la gen nawn lo, amah la si takpi. Tua hi. Sikhang natna nei ing na cih teh, na leibuk sia dinga leikha khat hong kah hi ta. Zunkhum sikhum nei ing a cih teh, na leibuk sia dinga lungno khat a kah hi ta. A lamdang om lo, leitungah natna piangpiang. Kei ka neu lai-in ah ngetphia lo ngal i khamtung gamah tam zak lo hiang. Phak, cancer, ngetphia ciang hi i zak. Ahi hang tu ciangin ah a tuamtuam hong piangpiang in, Ebola natna cih mah, H1N1 cih mah, tuilawn tokui cih mah, tuni Kawlgam bangah, tu laitak Kawlzangah i muan mahmah pen siavuan pa ngenglat hi-in ah, ka vengte khat in ka kheng bawk nei na in ah, ka guh ka takna in kei zong ngenglat kiangah va kilak in, siavuan pa ka guh bawk kei ka cih leh siavuan pan kei a zong bawk kei hong cihsan ci. Kuamah lot lo. Tu laitaka Sen gama natna piang pen zato khempeuh dim ta hi kici ta. Airport a va pai ve uh a, Sen gam pana hong tung peuhmah maituam lo tawh airport ah om ngam lo. Leitungah natna dim ziahziah, tuihualpi in hong dim ziahziah ta. I maban pen bang si ding. Tua cianga tua a manpha mahmah na kha pen koi lai-ah pai ding hiam? Tuzanin tua dotna kidawng ta hen. Amen. Amen. Ute naute, na ngaihsut ngel kei leh leitung tuihual in hong tum taktak ding ahi aw. Biakna sungah na om hang leitung tuihual in hong tum ahi aw. Kinak manthal lo mahmah ding ahi. Huang sungah, inn sungah. Nidanga pen Sia Do Khupi khui bawl cil lai, Japan pana hong bawl lai-a pen i kammal zat pen living together hi. Tua pana boyfriend girlfriend teng piang in. Tua pana ONS teng piang in. Tun ONS zong hi nawn lo. Leitung pen maw, milim buai-a buai hi zen ahi. Zi zong kideih nawn lo. Milim kideih lua hi ta. Japan tenah AID natna nei ta dinga a bawl hi. Nak hong mial lo mahmah ahih cianga tun leitung hong zelziau. Manli khua kiang ciang khawngah a pawtina kizuak kei ta maw? Min zi lak sawm nawn lo, milim lei kei maw? US bangah pen a saipi om mawk ahi ve. Pasal van numei van kizuak zihziah, a sai deih ciacia. Mite na zum ngaihsut nawn lo. A nupa pang pai lellel lel inah a zi in a pasal a di khat leisak. A pasal in a zi a di khat leisak. Tua dan peuh hi mai ta. Tun tua milim pen mihing i cisa a lumna zah mah pia thei ta. Amah zong lam pai thei, hong hopih thei, i dot ciangciang hong dawng thei, losia thei. Hi mawk ahih cianga leitung pen nin semsem, nin semsem dingin, biakna sungah kimangthang semsem ding, biakinn sung pana a gammang tam semsem ding. Tuzanin Topan tua lunghimawh mahmah ahi ve. Tuzanin i lungsim kiptakin foundation kikhia ta hen. Amen. Amen. Tun zong ei lak khawng hong tungtung ta hi. Nidanga i nu i pa tenah nikten puansilh a ten le amau a vekpi a kitun kei ahih cianga i muhdan zong lem. A yang tuhun cianga tua dan om nawn lo. Kaihtawm bei semsem. Sitai kisa semsem hi maw? Sia Mung Tawng bangin ka khualzinna khata praise and worship te a nikbawk tom lo mahmah. Pa khe ha diang zakzak deuh ahih cianga ken Jesu mu zo lo. Mu zo lo ka hih cianga thu ngenin Topa hong mu zo keng ei ka cih leh Kha Siangtho in mitsi suk hong ci. Ka mitsitte singlamteh hong paw zaw deuh. Leitung tuihual inah biakna sungah hong lutlut ta, tui in hong tumtum ta. Biakna sungah kimangthang thei. Na gammang hia, nu le pate, u le naute, na gammang hia? Aussie ka pai leh lawmte khat in, "Sia aw, ngasa lip nei lo na mu nuam hiam?" hong ci. "Nu e, ngasa lip nei lo cih dan om maw?" ka cih leh, "Om mah, na mu nuam hia?" ci. "Mu nuam, mahmah lo dia. En le ngai ve cin hong etpih in. En a ngasa lip nei lo takpi sak le lawmten tuipi gei hong paipih tua seh nela a lum teptapte hong lak lel tak. Hihte ngai ve ngasa lip nei lo ci maw. Ka laisai ngapi ka bawl thei dih lai lo a. Ka lawm Sia Biak Lian bang US a va pai hong tun cianga a phone sut tin a phone sung teng ka etsak daidai le tua tuipi gei a lum teng na ban zaihzaih ai ve. Ta na ban zaih. A nang hihte lim zaih bilbel si cia ka ci le ha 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 ci la. Tha ngah mahmah. Foundation kip i neih kei leh kimangthang ding ahi. Tuzanin foundation kip kikhia ta hen. Amen. Tua ahih manin ute naute tuzanin nang hong lunghimawh pa in ah a lunghimawh penpen na kha ahi. Tua na kha pen huan sungah zong kimang thei a, inn sungah zong kimang thei hi. Hebru a lian 13 a neu 14na ah, hih leitungah a kip ding khuapi om lo hi. A nung ciangah hong kilang ding khuapi a zongte hi hang. Hih leitungah a kip ding khuapi om lo hi. Khual ka zin ciangin ah ka lungsim sungah ka phawk khat pen bang hiam cih leh, gam a khantoh mahmah hang tabauah a nang zo gam om lo. Nung in ah Aussie kang hi. Ute naute, khut tawh kihal hi lo hi. Aussie gamah singkung nam khat pen amau le amau huih nungin kitat le mei piang mawk hi. Tua pen a mei a kuan ciangin singkung keute sangin a hingte kuang zaw hi. Bang hang hiam cih leh a hingte pen a sungah a thau om hi. Aussie kuang in ah kiphelh ziahziah. Vanleng in phelh, a dat tuamtuam tawh phelh, inn tampi, gam tampi, singkung lopa kum tul lomah kikhawi tampi zan mang hi. Tabauah kuaman nang zo lo hi. Gam khangtote ah vuk a kiat ciangin kuaman nang zo lo mawk hi. Khangto mahmah taleh a vuk kiakia mawk ahih manin vanlengte khawl loh phamawh, mawtawte khawl loh phamawh. A mawtawte bang uh pen vuk kiakia in a vuk in tum mang ahih manin, hih kei mawtaw hi ci-in ah tupek khat tawh a vuk to khiakhia in, a mawtaw a tuate a vengta khawng na hi-in, a khat to leuleu leitung bangzah takah a khanto hang tabauah nang zo om lo. Tua tabauah pen siatlam manawh semsem, i pumpi zong muatlam manawh semsem ahih manin, a tawpna ah buk nading kician i nei hiam? Tua thu mah tuzan a dingin thupi penpen ding ahi. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuzanin khatvei hong sam ding hi. Sanggam nu le pate, tuni-in ah na lei pumpi a dingin gam thumna ngakin kum bangzah om khinta na hiam? Gam thumna na tun theih nadingin UN zum ah vial bangzah kilehta na hiam? Hong cial ing tuzanin, vangam na tun theih nadingin i Topa khephung tuzanin kizuan ta hen. UN panin na vai a lem leh gam thumna tung ding cin a, tuzanin Jesu khephung a zuante Topan vangam hong luahsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Leitung kip lo ding hi. Na nuntakna muat lam manawh ding hi. Tua ahih manin tu sanin sih khamuanna na neih nai kei leh, Topa, kei kisam ing. Topa, tu sanin kei huan sungah om napi-in gammang ing. Biakinn sungah om napi-in gammang ing. Na kiang hong zuan ing ci-in tu zanin ah i Topa kiang khatvei naih khawm ding hi hang. I vekpi in ah i omna tekah khatvei na na mitsi unla, a tung a nuai-a omte na omna munmunah khatvei na na mitsi un. Sanggamte, Sen kum thak a om manin tua thute a za na hi kei a, Topa nang hong deihsak lai, hong lunghimawh lai ahih manin Topa in hong pulak ahi. Tuni a kammal pen tu zanin nang a ding hi ngiat ta hi. Tua ahih manin sanggam aw, manthanna i cih pen huangpua bekah kimangthang thei hi lo hi. Adam manna pen huan sung hi. Summang pen inn sungah mang hi. Tua ahih manin tu zanin biakna sungah zong kimang thei a, biakinn sungah zong kimangthang thei ahih manin tu zanin ah nang koi lai-ah om na hiam? Si lecin nang koi lai-ah pai ding na hiam? Leitung khempeuh na ngah a, UN card-te ngahin gam thumna na tung zongin na kha nuntakna suplawh lecin bangmah tawh kilei thei nawn lo ding ahih manin tu zanin ute naute, koi talap koi talap ah i kikhawm zongin kha damna i ngah nai hiam? Sih khamuanna i nei nai hiam? Nang le nang kikhem thei lo ding ahih manin tu zanin ah ki-im nawn kenla, sanggam aw, na omna munmun panin ah kei Topa kha damna deih ing. Topa aw, tu zanin kei nangmah tawh kimu thak nuam ing. Nangmah tawh a thakin ah ka foundation khekhawm nuam ing, a ci i om leh na mitsit kawm mahin na kim na kiang en loin ah na omna mun panin ah hehpihna tawh hong dingto dih in. Na omna mun pan hong dingto in. Khuadak lo sa in hong ding in. Ute naute, tu zana na khalauna sangin ni tawm ni ciangah na maizumna lianzaw taktak ding hi. Ute naute, tu zanin Topa nang hong ngak hi. Biakna sungah om mah teh, biakna sungah, huang sungah, inn sungah om mah teh, a yang na mangthan lam na kithei hiam? Topa nang hong it hi. Ka ta aw, ki-im nawn ken. Hehpihna tawh thatkhu tungate zong na omna na panun ah hong dinsak un. Khamangthang, Topan tu zanin hong lunghimawh hi. Aman na manphatna hong puah nuam hi. Na manphatna hong zun semsem nuam hi. A tawm a tam sangin na lunggulhna Topan hong ngakzaw hi. Hehpihna tawh tua a ding khempeuh hih a mai-ah hong pai phei leucin, tua a dingteng a mai-ah hong pai phei un. Tuni-in Topa kiang na zuatna lungtang Topan hong sang ding hi. Sanggam, Topan a tawm a tam en lo hi. Tuni-in na zuatpih lungtang aman hong sang ding hi. Na pianthak nai kei leh hong pai in. Na pianthak nai kei leh hong pai in. Tuzanin Jesu tawh Topan hong kimusak nuam hi. Tuzanin Topan nuntakna thak hong pia nuam hi. Tuzanin na lunghimawh pen aman nang hong lunghimawh pen hi. Thatkhu tungate a lem kei leh a lem dandan in ah na omna mun pan un ah na na ding unla, sanggamte, hih a mai-ate na et ciangin en neu kha ni teh. A mawh laitaka kiman numeinu zong Jesu kiangah kipaipih teh, mite neu et ta leh mawhmaisa na ciahsak hi. Tuni Topan mawhmaisa hong ciahsak ding hi. Ka kiang hong paite hawlkhia ngei kei ning a ci Topa hi. Aman na nuntakna hong laih nuam hi. Nuntakna thak hong pia nuam ngiat hi. Mipi khempeuh hi vekpi na dingto lai ni. Na om omna panun a mipi teng na na dingto unla, a mai-ah om teng hong khukdin un. Hih lai-ah pastorte, nupi thungente, upa makaite, om zahzah hong pai unla, hih lai-ah i sanggamte thu ngetsak ni. Thupha pia ni. Mipite zong i vekpi in a ki-ap in ah, i vekpi in Topa mai ngat khawm ni. Topa tawh ki-ap ni. Thu ngen khawm ni. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sara bari biarara. Wo la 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 bara. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sara. Wo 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 wo. Wo ia la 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 ba ba ba. Ai sa la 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 ba ba ba. Topa Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Topa Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Topa Kha Siangtho aw, nangmah kong sam uh hi. Oh, ya la la la. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sa ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sa ra ba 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 ba. Oh, halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sa ra ba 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 ba. Oh, dia ra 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 ra. Oh, dia ra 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 ra. Halleluiah. Praise the Lord. Ai sa ra ba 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 ba. Oh, halleluiah. Ai sa ra la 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 la. Oh, dia ra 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 ra. Praise the Lord. Amen, amen. Halleluiah. Isara pa pa pa. Pasian Tapa, Topa nang hong ngak hi. Topa nang hong sang ahi. Oh, amah tawh na nuntakna tuni pan kipan ngiat ta hen. Oh, dia da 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 da. Oh, halleluiah, praise the Lord. Ai sa da ba dia da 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 da. Amen. Oh, dia da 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 da. Amen. Pasian Tapa, Topa tu sanin na paipih lungtang teng sang ahi aw. Oh, lau ken aw, Pasian Tapa. Oh, dia da da da. Amen. Ai sa da ba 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 ba. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Ai sia ra ba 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 ba. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Pasian Tapa. Ai sa ra. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Halleluiah. Calvary Cross a sisan dong luang hi. Kei a ding aw ka damna. Topa na paipih lungtang teng sang. Mihingte it bangin aw a hong thuak a, mihingte it bangin aw a hong thuak a. Amen. Halleluiah. I mawhna mialnate a damsak ta. Hong mite itna lui a hong luang ta. Amen. A dawntai ding damna lui a hong hi ta. Lungdam ung Topa, lungdam ung. Tua sisan a itna lui, nong bangkimna. Tua sisan a itna sak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Keima utna na om in leng sela. Keima utna na om in ka leng sela. Amah i heisan lai a hong it pa. Amah i heisan lai a hong it pa. Lampiangsan a i om zong hong it lai lai. Lampiangsan a i om zong hong it lai lai. Topa it bangin na tang a om lo. Topa it bangin na tang a om lo. Tua sisan a itna lui, nong bangkimna. Tua sisan a itna kisak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin aw a hong thuak a. Mihingte it bangin aw a hong thuak a. I mawhna liammate a damsak ta. I mawhna liammate a damsak ta. Oh, mite dia hinna lui a hong luang ta. A dawnna ding damna lui a hong hi ta. Oh, a dawnna ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan a itna lui, nong bangkimna. Tua sisan a itna kisak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi. Sisan a itna lui, nong bangkimna. Tua sisan a itna kisak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Oh, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungdam a kimna. Tua sisan a itna lui, nong bangkimna. Tua sisan hi. Tua sisan a itna kisak theihna pen Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Sanggam aw, tuzanin na zuatpih lungtang Topa'n hong sang hi. Sanggam aw, na kahna awte Topa'n hong za hi. Na khukdinna lungtangte aman hong mu hi. Tuni in a kineu sek nawn ken. Leitung khempeuh sangin a manpha zaw na nuntakna Topa'n hong puah hong zunta ding hi. Tuzanin ah Topa, nangmah tawh ka kalsuan kipat ni hi hen. Nangmah tawh ka nuntak kipat ni hi hen. Nangmah kiang hong zuan ing cih na khensatna ni zan hisak ta in. Ute naute, Topa'n tuzanin ah nang hong lunghimawh hi. A manpha mahmah na nuntakna man hong puangzun nuam hi. Amen. Nuntak tawntungna hong pia nuam hi. Amen. Sanggam aw, telkhial nawn ken. Amen. I Topa Jesu in ah a nuntakna a Pa tungah a ap bangin, tuzanin na manpha mahmahna i Topa tungah ki-ap ngiat ta hen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Sanggam aw, tuzanin nang hong dawn tuah khat om khinta hi. Amen. Topa nang hong dawn tuah hi. Amen. I Topa nang hong dawn tuah hi, sanggam aw. Amen. Sanggam aw, Topa nang tawh om khawm ta hi. Aman nang adingin na khempeuh a baisan koih khinta hi. Amen. Oh, labaribike saraba. Vanglianpa Pasian, tuzanin ah ka kiang hong pai mite ka hawlkhia ngei kei ding a ci Topa. A dangtak mite ka kiang hong pai un, nuntakna tui hong dawn un a ci Topa. Na tate na kiangah hong suan ung ei Topa. Nangmah in Topa na tate hong sang khin na hih manin na min kong pahtawi uh hi. Nuntakna thak tawh inn lamah ciah ta uh hen. Khanggui kilaih ta hen. Amen. Sih khamuanna piang ta hen. Amen. Tuni a kipanin na tate nangmah tawh nungta paisuak ta hen. Amen. Vanglian Pasian, na tate hong luikhiat lungtangte hong sansak na hih manin na min kong pahtawi uh hi. Tuzan a ka zak uh na kammal in ka ciah kawm un ka lungtang sung uah, ka lup kawm un ka lungtang sung uah na sem henla, gahkhia ngiat ta hen. Zing le thai-ah zong na pulak nopte pulak inla, na nasep nopte sem ta in. Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Nangmah kong muak uh hi. Na tate nuntakna thak tawh ciahsak ta in. Amen. Na tate nuntakna pua inla zun ngiat ta in. Amen. Amaute tungtawnin a khuavak kitang ngiat ta hen. Amen. Gah limci gah ngiat ta hen. Amen. Hun khempeuh tuzan a dingah nong zawhpih lungdamna ko in, ka maingat laite uh ki-apin Jesu Khrist min tawh thu ngenin hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. Lungdam ei, lungdam ei.